Ntawm no yog lawv noj peb caug na, ntawm peb Hmoob nyob Nplog teb na, nkawd noj peb caug ces lawv lwm sub li no na. Ib xyoos 12 hlis ces lawv lwm sub na, hnub no yog hnub 29, lawv noj peb caug na, ces lawv tuaj lwm sub ntawm uas lub tiaj no na. Tus txiv sub yog tus tod na. Ib rab teb tsa txuj na. Xyoob thiab muaj nqa tau thiab txuas thiab ib tug ncag thiab ib txoj saw nqeeb thiab. Ces cov neeg ncig hauv txoj saw nqeeb no ne. Ntawm no yog lub nroog Tooj Xab Vam no na. Ces ua tag na, ua li no xwb na ces mus nyiam tsev xwb na. Ces muab thaij sawv daws saib li no xwb, sawv daws nyob zoo na.